why Otile Brown mu baririmbyi bose bari muri nosi uhitemo Otile Brown kumuzana nga mu gihugu cyacu Burundi? Yes Sadbi, ngira ko ndakubaza ni byinshi bikuvugwa ko babibaza ati Linda la Costa ninde? Linda la Costa Sadbi yo vuga neza ku ncuro ya mbere. Jewe naravuze arabaho canke ntabaho. DJ Corona wewe Sadbi ninde DJ Corona? Uri muri beef n'umuririmbyi ndenga mu gihugu cyacu Burundi. Kubera yancuti yewe ndazuko mushikira ubutumwa mubwire uti vyanse kwagoheka vyanse koma ya koresha umwanya. Yes, bakunzi ba Free TV no munsi nagutegura umutumire adasanzwe cyane. Imbere ko ndakubwira umutumire namugutegura no munsi banzo fyonde subscribe, like na comment kugira tugende ku mwanya tugende pom moya mbiri. Yes, nawe sundi umutumire tubategura no munsi ku ncuro ya mbere Sadbisa turama bafle yamaze gushika mu bwami bwa Free TV. Murabona neza yuko twahinduye na location. Tunde location turi muri studio za Free TV. Niho twibereye. Ya VP bro Sadbi. yaga fresh boy. Yeah, Sadbi ikure mu gahogo kugira abakunzi bo muziki ndundi bari bakunyotewe cyane bakurindiranye igishika kuri Free TV bumve neza ko Sadbi yamaze kuhashika. Reka nisabira karirimbo ikure mu gahogo n'indirimbo freestyle ya acapella ya Miss You. Yeah. Elobidi Kristo gagiye waramsigut waramziniza kungu amagara niwitawe nitababazi ubico nkubwira mbona na mahora kubera yancuti yewe ndazuko umushikira ubutumwa mubwire uti vyanse kwagoheka vyanse koma yaga is boy Sarobi. Yes, bakunzi wa Free TV muramufise neza Sadbi ko yamaze gushika mu bwami bwa Free TV. Ndakubwira ati ibintu byamaze gufata inzira bwira mugenza we yegera kurikirane kiganiro dukorana na Sadbi ku ncuro ya mbere kuri Free TV. Yes Sadbi, hari byinshi maze iminsi bikuvugwa ko by'umuzo wa Otile Brown. Why Otile Brown mu baririmbyi bose bari muri nosi uhitemo Otile Brown kumuzana nga mu gihugu cyacu Burundi? Ya nkuko vyama ya Otile Brown ni umukozi mwiza cyane. Ni umukozi yakoze kandi ni umukozi yifuza iterambere ry'igihugu. Ni umukozi yifuza iterambere rya Africa, East Africa. Ya rero Otile Brown niwe ari muri map yacu. Niwe ari mu mugambi kuva kera narifuza ko nobashikiza amakolabo nkuko vyama. Yes. Ya Isati ni Sadbi kuva kera yamifuza ko yobazana amakorabo international ariko arabikora. Inyuma y'abahati utuzanye Otile Brown. Sadbi inyuma ya Otile Brown twitegundi muririmbyi nde muri aka karere kacu? Nko vyama ibikorwa bizoza sima kandi mvugire ngaha muzomubona. Yes, ngo ibikorwa bizivugira tuzomubona ni papa ni kwa kundi ahandi nka Juste Gael. Yes Sadbi ngira ko ndakubaza ni byinshi bikuvugwa ko babibaza ati Linda la Costa ninde? Linda la Costa Sadbi yo vuga neza ku ncuro ya mbere. Jewe naravuze na vyanse sishaka Linda la Costa ariko barabivuga cyane Sadbi barabivuga na Linda la Costa koza Linda la Costa no mukozi mwiza nimba nkorera arankorera nabivuze sishaka kumva ariko abarundi babakeneye kumenya ati Linda la Costa none arabaho canke ntabaho? Jewe navyonzi Sadbi aranse kutwemera ko Linda la Costa abaho canke atabaho. DJ Corona wewe Sadbi ninde DJ Corona? DJ Corona ni producer mwiza cyane. Akora nindi yakoze gacugere izina na EP yose ya Benas ni we yayikoze. DJ Corona abahe mu gihugu Sadbi? DJ Corona ava mu gihugu cha South Africa. Ni yaba. Ariko akorera mu gihugu cyacu Burundi mu gushika muri aka kanya. Yego ati DJ Corona akora mu gihugu cyacu Burundi. Sadbi Otile Brown indirimbo mwakoranye ni feature niwe wamusavye canke niwe yagusavye featuring? Ya nije namusavye. Ya n'indirimbo yitwa gute Sadbi atari banga utwibiri banga uryoye n'abakunzi ba Free TV n'abarundi muri rusangi bamenye ati Sadbi ibikorwa bye bimeze uko bigendo. Ya barundi bakunda iterambere ry'igihugu ariko sishobora kubabwiriza indirimbo nibaze ko muzoyibona. Azoshika ryari hoho Otile Brown azoshika ryari? Ya son
soon. Yes. Ariko Sadbi iryo jambo soon rakunze kwica benshi. Mwararikoresheje cyane mwebwe abaririmbyi mu kutwemeza twebwe abamenyesha makuru yuko indirimbo ni ryari soon, igikorwa ni ryari soon, video ni ryari soon, ariko bigaherera muri soon. Nubona yuko neza ico kintu cyo gutakariza umwanya ga Sadbi kumengo ni byinshi tuba dukeneye kumenya ariko mukaduhereza mu mason soon. Yeah, of course. Nkuko vyama nkuko abantu benshi bakunda kuvuga ati Sadbi ni umuntu yirirwa mu ndoto nkuko vyama nuko, ariko je kubganje ndazi neza yuko ivyo mvuga bizobimamo, kandi ivyo mvuga je mbanzi neza yuko biri mukuri. Ego. Yep. Sadbi, Benturo na Benise akarere kabo gapanze gute? Kuko turabona neza ko Benise umengo plan ziwe zapfuye zaye tubivuga kuko EP uko yateguwe ntibiriko biraba impamo. Tubona Benturo ataye kuzana ibintu benshi bitango na mabezi ho habavuga yuko Benturo bijya bintu byo gukizwa ari bezi. Ubabwiye iki Sadbi nkawe nka CEO wiwe? I thank you ko ikintu cyose mu gikurikirana mu platform zeo. So Benturo bwiyo yaravyivugiye ko yakijijwe, nibaze ko hari ibintu mweme yakandi ari mwibone, sivyo? Sishobora kuvuga ati ngo sivyo canke nivyo kuko sije nabishize ku mbuga zanje. Ego. Ya rero nibaze ko mushobora kumubaza Benturo bwiwe akabwa ico kintu. Yep. Eske ababibaza ko Benise wewe ijya Infinity iyo bakiyifise ni vyukuri Infinity yarayihawe ga Sadbi? Tukingaho nyene benshi baravuza amajambo, nibaze ko Jesse nigeze mvuga yuko namwa Infinity. No? Wigeze ubona post yanje bro? Ariko twabonye akavideo umuhaye urufungurutso atarinjira mu dugo ngo wow, yes, arishima cyane bigaragara neza ko wigeze ubona mvuga ati ndamuhaye Infinity. No. Sadbi, nimba tutabibonye uyimuhaye ariko twarabonye urufungurutso canke yari ijya ndirimbo yabahati mwari ko muradukina mu bwenge. Ya nubundi murazi iyo ikintu kiguma gusohoka gusohoka vuba uzosanga akenshi haboneka amashusho ikintu kanaka. Yari amashusho rero y'ijya ndirimbo Sweet Darling. Ego. Ubu amashusho ya Otile Brown n'indirimbo ya Otile Brown tuzotangura kubona ama comeback ryari Sadbi? Vuba cyane. Ni Sadbi akunze kugaragara mu bintu by'amabezi. Sadbi yaratuzanye ngo kansere mu bwonko ngo yagize ibiki. Cameraman yavuze yuko yagize ibiki kandi ni ibintu nyene by'ubu bezi. Sadbi, bezi kuri wewe Sadbi niki? Bezi kuri wewe niki? Business. Eske bezi umuntu ayigize hore bezi tubona zigapfubusa biba vyatumwe niki? Ndagoye akaroro kuri jewe sho kwa akaroro ku bandi. Eske amabeze mu mubona kuri jewe ni business canke by black? Twe turabona bezi Sadbara agize ico bita bezi tuza kusanga ari indirimbo kandi indirimbo ijita vyorosha. Akenshi iyo umuntu akoze ikintu umuntu abakoza uyu muntu akoze ikintu kiri mukuri akora ikintu kiri gifise target kanaka. I think yuko ikintu cyose nkora mbanda cize mvuga ati iki kintu kizana iterambere mu gihugu cyacu. Yeah. Ego. Sadbi, tugira ko tumera nk'abasozera hari aka video nigeze kubona kera nkaje nk'umusesanguzi uri kuvuza gitari kera aracige kirekire ndashaka uri kuvuza piano ndashaka ka video wikure mu gahogo kandi uririmbe kajya karirimbo nakarimbo katazwi na benshi cyane. C'est Valentine. Valentine. Nakaririmbo ndakwibutsa gatoyi. Okay. Sinzi biba ufise kuma wijiriwe ngira nshuti icyo gukora. Oh my girl, oh my love you, we love you, oh baby we love you, ndashaka kujana nawe muri Valentina. Uribuka cyane rwose urafise ubwonko bukigora neza. Twe turabasisanguzi turasesangura. Sadbi, tubandanya nk'abasozera ni giki wobwira abarundi bariko bagukurikirana muri uno mwanya? Ya barundikazi, ndazi neza yuko mwifuza iterambere rya Sadbi wanyu nkuko mwama support yanyu. Nico niyo nzira nziza yo kuzana iterambere mu gihugu cyacu Burundi.
ndazi neza aho uri ubibaza Satbi ni kihe kintu mukorera kugira ngo umuziki wacu ugere kure ariko uno munsi umwana wawe Satbi ndacari muto ntacyo mfise noba ariko ndazi neza yuko support yawe ari ikintu cyambere cyangwa urukundo rwawe nicyo kintu cyambere kimfitiye akamaro muri jewe abandanya ushigikira ukundi ibikorwa vy'igihugu eka ushigikire n'impano zikiza umuziki wacu uri kurakora cyane umuziki wacu ugeze ku ntambwe nziza cyane vuba cyane tugiye gufata umuziki wacu tugeze ku ntambwe nziza cyane murakoze cyane ego Satbi uri muri beef n'umuririmbyi ndenga mu gihugu cyacu Burundi nta numwe mfise beef nawe jewe ndi business mfise beef na business gusa harabavuga ko ufise kuri muri beef na Big Fizzo ubabwiye iki Satbi bajya abantu beef jewe ujya msaza nta beef mfitanye nawe ujya msaza oya nta beef mfitanye nawe jewe mfise beef n'ibindi bihugu nje mfise beef na business ubu nshaka amafaranga agaciro yinjira mu gihugu cyacu Burundi nayo mpamvu ubu nshaka kuzana abagwizatunga mu gihugu cyacu Burundi twinjiza amafaranga agaciro cyane yes ari munimi brand ambassador wa Crown Royal Assurance BK n'izindi nyinshi cyane Satbi ijya Samiriyo tuvyemeranye warayahawe canke ni twatuntu nyene Satbi icyo kibazo benshi bama bakimbashije amafaranga bamaye hari igihe wanasanga bamaye menshi gusumbaho cyangwa gusanga bamaye munsi yayo cyangwa yayo nyene ngaho dutahura iki rero twebwe bon nibaze ko iyo nta mpamvu cyangwa na kamaro ko gufata amafaranga bamaye cyangwa yayo twasinye ndashire karubanda ntibishoboka kabisa neza cyane yes Satbi reka tugushimire cyane asante sana thanks so much yo my people yaga ni Satbi ndababwira ati banza udukurikirana guys yari Mr. Koresha umwanya popo